Karbi Akai Hampang Aphan Kachipaduk Department Aphan Apor Kachipi Apunacha Kichoklim Kithexer Amithang Asai Kachiklem Vet Karbi Asai Phu Aphan Pang Taxi Karbi Anglong Live News Channel Pen Ason Kaprek Award Kidamtang Apor Dr. Dhorom Singh Timung Pen Kichenglok Prek Jamabang Phu Aphan Award Mate anong-eh kepajir pon ason thotsi Priyachikloni Phai Inkoresir Kebarni ACF Pranab Terang Aphan Sitame Karbi Anglong Live News Channel Abitung Atum Pen Patirpi Ponsi Best Forestry Award anong-eh kepajir dam Lurulangso Ward number 4 Arongalong Kedo Pranab Terang Laki Karlitang Baliram Terang Lapen Pratibha Rongpipi Asopolo Alangli Kicharli Laki MSc Zoology Special Paper Cell Biology Guwahati University Assam BSc Zoology Cotton College Guwahati Bachelor of Education Assam University Silchar Anparta Forestry SFS College Bornihat Assam Haihuelong Kicharliangding Chepatang Pamisi Alanglinon Department of Environment and Forest Karbi Anglong East Division Bokajan Range Alongsi ACF Asai Klembom Kidamtang Preniphaing Koresir Kebarni Bangso Award Mati anong-eh kepajir pon Amai Solong Kachetong pon Katharson Ingti Assistant Inspector of School Rongbong Rongphar Director Sericulture Department Sarsing Tiso BTC Instructor Bidya Singh Terang Thekar Lapen Arling Daily Lapen Kaprek Man Kedo Abang Phu Abang Pietum Chetong Dunsi Karchomai Mesen Pen Pichun pon Bangso anong-eh kipialong ACF Pranab Terang Pensi Mithang Asarbura Karlitang Khorsing Kro Amen Pensi Bangso anong-eh pajir dunlo lapen Chirap Chito dunlo So Karbi Anglong Live ahin pen Dilifan hala jitu Forestry Award nangi pi bangke la bangke nili bangke ni mithang matke nili laso award anong-eh laso anong-eh phanke ni bangke juggo kalima pule mane nili ke lan Dana pe ni bangga abema pulo ni capacity abema pulo sesame alang litung bang ni lifan bisas do kan alang tum itulah media pen ke bang kote tum bang nang tan pamilo je la bangke nang tum la kadu be kaprek department bala forest angbong dame ma kaprek jitu staff atum banda atum opinion en lo officer to menda opinion en lo nili lamthak la si alang tum pen kadu we pen da sibat alam nili fansi Kejong lopo alam ni cha julong masi totangte neli jongsi kadog beta aninghang pulote nita bangso anong-eh bang dengno depo usini lita ining mathalo la pensi neli ala bikrom peron penta alang di panta nili lamchak chipidun lo asi asoteng pensi pini nili dak pini ani dapat raso anong-eh pajira dim pusi dak pini nili hemlong pathik lo la pen dak si pini lang bangso anong-eh tan nili dengdun lo la pen la soteng pen ni lita me moan su se jitu ni pan rada tu ning na che thedu de pan kam klem ke dam ba odur mesen polam apudak pot la sin lita ansu se kabori pon thuji anong-eh kepajir pon mailong nang chetong dunlong parsi nilining ngarong lo lapen Pranab Terang Aphan Forestry Award kepajir pon lake Karbi Anglong Live atum kachari pon lake mesen lo lapen churu nangji Pranab Terang ke apun kecok binong alang like Forestry Award kedeng nang ke apun kecok asenili hin pen alang liphan ahir jume pitulo je alang lipo an se kemi kambak lem nang Karbi Anglong ako pan se paching thur nang alang li akhai arjon ta alang li kisu padu nang ne alang li misen pen padu nang lapan se ahir jume pilo lapan pan se ahir jume kipi thegi puga ke ni kong ni ngalong sidolo alang li ke ni jir popenak alang li ke phang bi hek thek pen taklem wedang muni penak ase alang li ke apun ke chok binong lo businil hin pen ke mathalo alang ni phan Forestry Award Karbi Anglong Live pen kepajir pon abang ke nili alang ni phan hokpet mante apun ke chok amun phan sikang wai pon lo businili alang phan antose nali tu media atum hanta pachini ponilo alang ni phan la somha wai pon bangke mi piklu posen di kuji dilihin penlan wan Pranab Terang ACF alang li phan Karbi Anglong Live pen si anong-eh mate affiliation kipilabang so program
along nili nang setong don pot nili da ningarong lo nili panange phapot la pen alang li phan la carbing life pen alang li phan ki sungpon mane kangbai pon bangke churu ruin the alang li phan nili non het pen lega chini gali bi hek pen da chini hu school life college life agot pen setame la alang li awo da dur setame me hu la pen alang li phan son kangwai pen non owe ki mitum setame inspiration long pon po pusinili in pen mata pon lo la pen lan so se alang li forest department Karbi Anglong ali tum thaglong lo aprange nili singason karlu 1998 alom ula so setame thengpi thengprang do pik ula so nili mount Karbi Anglong mounting long a president ke do tanon thailam long lo penan kang ar do lo deforestation hai do lo lasi non alang li son isi a role non deforestation pen ba felling of trees la pen preservation protection made conservation la hai pen alang li lan so se lang li leadership pen lang pon po posinili mata ate singason range son ke isi biodiversity conservation this is the main source of all the rivers in Karbi Anglong la si ala so conservation bangke kenan sap Nitum Karbi Anglong life pen itu ani kanwang stami nitum labang so Karbi Anglong officer tumhan punon ante kapre department tumhan kapre feel along nitum Karbi Anglong live news channel pen alang ditum phan alang ditum ki claim ke damamu alang ditum khai phan kachipaduk society phan kachipaduk Karbi Anglong district phan kachipaduk department phan kachipaduk lapen kapre feel alang tu kachipaduk 15 years 20 years labang so experience aputhak nitum intellectual category nitum benching watching sai pen nitum house benching watching sai nitum ningkan wang stame anong-eh mate award function nitum sabwe stame individual phan personal tumhan nitum pajir pon lasi pen non pini sitame nitum Karbi Anglong live news channel pen sir Pranab Terang alang li ACF bukajan labang so eastern range alang li penangan ningkan pen kacepaduk 15 years usai alang penangan kacepaduk jase met animal conflicts pe chenglok thengpi thengpang kerai kom chenglok forest koson si kecere kom nangji mal hai putak alang li kedangan kecepaduk do lasi las alang li phan sameng tum ing waing sai ponse alang li phan ni tum lapang so anong-eh pini dak pajir pon lo lasi thank you so much to all my media team especially to all the house dak nil tum long nang cerap don thek pon jorpar News report Karbi Anglong Live.